Mông anai Jrai New Free bơni abih bang wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai biă kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô pul djuai mơnuih hơdip mơla anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi ră anai kơmơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi mơak, lĕ hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Anŭn kơmơi kiăng tă brơi hlâo kơ tơlơi mơak ră anai, mĕt wa ah, hmâo dua črăn mơi kiăng tơlơi yit lĕ biă amăng tơlơi hơdip. Tơlơi mơak ta ră anai lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ hmâo tơlơi čang rơmang prŏng yơh, kơ tơlơi bruă kơ lŏn čar, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngai, laih kơ lŏn kual hơjăn. Yua dah abih bang rĭm čar ră anai arăng thâo yơh kơ tŭm hră mơar mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, rĭm tơpul, rĭm thŭn mơ̆, tơ ñu mơdah đĭ, hmâo jing arăng lĕ glĕ kơ tơlơi găl hăng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh, tơlơi găl anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh, tơlơi găl lĕ jing ta tui hăng arăng lĕ ƀing rŏh. Ñu dŏ hăng ta ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu lĕ ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ arăng mă tơlơi phiăn Yuan pia phong tục tập quán anŭn. Jing ƀing Yuan lĕ ñu ƀu hmâo phong tục tập quán ƀơi anŭk Tây Nguyên ta anŭn ôh. Yua anŭn ñu ƀu thâo anŭn lĕ glĕ ƀơi anăp arăng jing. Ih lăng tơlơi phiăn Đêga ta mơ̆ng rơnŭk đưm dih tŭm rơgưl, tŭm rơnŭk hlâo dih lĕ, ta ƀuh lĕ, tơlơi phiăn Đêga ta lĕ. Tông čing, ngă yang. Laih dơ̆ng gŏ mô, laih dơ̆ng boh truai, ta lŭm ta rup, ta lĕ miu ngă miu Yuan yua anŭn, Jrai yua rup trah, rup ngă miu amăng pơsat anai dih anŭn. Jing anŭn tơlơi phiăn Đêga ta pô. Pơ ƀing Yuan, arăng mă, arăng tơña kơ Yuan ƀing tơpul mă bruă ƀuôn hơkŭm, arăng tơña kơ ƀing tơlơi hĭ ñu yua phong tục tập quán Yuan anŭn lĕ. Ƀơi anih lŏn čar tơpơngư hmâo mơ̆. Hơget bảo tàng ñu ƀơi anŭn. Ñu ƀu hmâo pơdah anŭn arăng jing. Ñu nao pơdah ƀơi anih quốc tế, nao pơdah anŭn Jrai sel đôč, mĕt wa. Ñu pơdah, dah čing anai, čing Jrai anŭn mơ̆ hŏ. Jrai ta kăn hmâo čing, Jrai ta blơi čing Lao mơ̆ đưm dih. Laih dơ̆ng rup trah anai, boh truai anai ta ngă anai, gŏ mô ta anai. Laih rup trah ană Jrai bê ta anai. Laih tuai, eng ao, Jrai ta. Jing ƀu pô phŭn ƀơi anŭn. Anŭn bảo tàng ta ƀơi anŭn. Hmâo. Pơ ƀing Yuan mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơ ta anai ñu ngă ñu yua. Ñu bảo tàng gơ̆t ñu tŭm tŭ dram kơdrăp. Đe Jrai ta sel đôč mĕt wa. Yua anŭn arăng ƀu công nhận tơ ñu ôh, ñu lĕ, jing ñu người dân bản địa arăng ƀu thâo krăn tơ ñu ôh. Arăng lĕ pơsum ao anai, dram gơnam anai, pô ƀơi ñu lĕ pô anŭn yơh tơlơi hiăp ñu pô anŭn mơ̆. Arăng lĕ kơ ñu. Pơ ƀing ih kiăng công xác nhận brơi ih thế giới kiăng tŭ ư brơi ih lĕ ih jing mơnuih người dân bản địa anŭn lĕ. Ñu ƀu găl ôh tơlơi anai. Ƀing ih khŏm tui gưt. Pô găl pô lŏn. Ih khŏm tui gưt mơ̆ng pă ih nao. Khă dah ñu djuai mơnuih ƀiă tơ mơ̆ samơ̆ ñu hmâo tơlơi phŭn laih ƀơi anŭn. Ih khŏm tui gưt kơ pô anŭn. Anŭn ră anai lĕ, ñu hil yơh kơ arăng tŭm arăng lĕ tơ ñu mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta dơ̆ng hmâo tơlơi rơngot mĕt wa ah. Tơlơi rơngot kơ lĕ, yua dah ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ lu tla kơƀah mơ̆ng tơlơi tui ĕp, tui hmư̆, tui sem. Mă mơ̆ng anŭn yơh ta rŭng. Mă mơ̆ng anŭn yơh kơ tơlơi ta ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ta wăt tơdu ai hĭ. Kơ tơlơi anai. Hiư̆m kơmơi kiăng ră ruai lĕ wăt tơdu ai hĭ lĕ. Tăp năng tơlơi bruă anai lĕ yua Yuan ta ƀuh Yuan lu mơ̆. Yuan, ñu rơgơi lu mơ̆, djăp văn phòng Yuan hmâo. Tăp năng ta ƀuh tơlơi ñu mơnuih lu, lĕ tơlơi prăk ñu lu mơ̆, ta huĭ kơ ñu tơlơi ñu mơ̆ ta tui ñu. Tơlơi ñu lu, mơnuih lu, hăng tơlơi tơ văn phòng anai, văn phòng adih, quốc hội anai, quốc hội adih, anŭn bruă Yuan ñu. Bơ tơlơi ta ƀuh tơlơi arăng mă bruă anai nước Mỹ, anai lĕ ƀăng quốc hội Mỹ lĕ ñu yua nước tư bản, kơ tơlơi dân chủ văn minh anai lĕ arăng bất cứ mơnuih ƀơi. Dŏ čar ñu anŭn lĕ ñu khŏm hmâo anăn, hmâo rup. Nao kơ̆t ñu čang, ñu hmâo. Pơ đối với Đảng Cộng sản anai ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Hmâo ñu tŭm ƀơi lễ hội anŭn, ñu tŭm biă ană Jrai bê ta yun suang. Lĕ kơ bruă an ninh quốc gia, tăm lĕ kiăng Jrai ta nao yư̆ ta ƀu hmâo ôh. Hmâo tŭm ñu kai mă čô, dua čô tui ƀă anih, kring Gia Lai, kơ Đắk Lắk anai ñu hmâo mơ̆? Đắk Lắk, tui gah Phú Yên, Y Thông anai yơh. Gah Gia Lai anai kơ Sor Nham, kơ Sor Phước. Tơm anŭn yơh. Lĕ hmâo mơnuih mơkăn sek rek mơkăn dơ̆ng. Ƀing reh teh sel đôč yơh. Mơ̆ng djơ̆ hrơi lĕ tăm ñu kiăng hmâo rup ta hiư̆m pă. Ñu iâu pơƀut abih bang ană tơlơi lŏn čar tơpơngư tăn ta ană ayun suang tông čing anai. Ñu brơi mă prăk gah čô 50 prăk. Lĕ ih tơpai ñum gơ̆ ană ayun suang pơngek ngak tăm ñu nao kuai rup. Ñu mă rup kơ ñu ngă, ñu mă ngă rup ñu lui ƀơi anŭn hmâo, ñu mă rup ñu rơbdah čar rơngiao anai lĕ. Phong tục tập quán ñu yua Việt Nam. Anŭn ñu lĕ, ñu mơ̆ lĕ ở Tây Nguyên ta mĕt wa. Ñu lĕ Việt Nam ñu lĕ. Việt Nam tức là tăm tơ ñu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu hmâo Yuan suang tăm ôh. Ñu kăn trŏ mơ̆ng ta ngă ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Dăng črê ta ngă dăng ta ñu čŏp mơ̆ rup anai yơh. Yuan ñu kơnăp quay video, đĭ quay video anŭn pơdah ƀơi čar arăng. Kiăng ƀuh ôh phong tục tập quán ñu anai tơnap lah. Anai dih lăng djru prăk ta ñu. Rĭm hrơi thŭn ta lĕ mơtô ñu. Ha thŭn hơwăt ƀôdah dua thŭn hơwăt. Ñu anŭn pơdah. Ñu yua công trình UNESCO. Yua anŭn ñu kơ tơlơi anai tôm klôm lĕ Yuan phun tăm ih lăng lăng Nguyễn Phú Trọng. Ñu hlâo ñu djai hĭ. Nguyễn Xuân Phúc hơnai dŏ, Phạm Minh Chính dŏ, Tô Lâm dŏ hơnai. Ih brơi ñu thâo tông čing mơ̆ hă? Ih brơi ñu thâo tuai tuai ta anai Dêga ta mơ̆n hă? Ñu pha ra. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ta ƀuh tơ ñu hơnai lĕ kơdŏng ñu ngă plư dăng Dêga ta pô sel anai ƀu dua. Yua dah hơget, yua dah ñu ƀu thâo jơlan rơbat ta ôh ră anai. Anŭn kơ mơi tơ ruă rơwin hmâo mơ̆n mơi rơngot kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anai ka ƀu thâo hluh ôh jing tơ ngă bruă kơ Yuan nanao, nanao, nanao anai yơh. Ƀuh Yuan plư dăng ta. Tăp năng hĭ ñik kơ mơi mơ̆ng trang mạng Facebook ƀôdah YouTube. Kơ tơlơi lĕ mơi ƀu thâo phô, ƀôdah lĕ mơi lum tai, lĕ ƀing mă bruă ƀlŏr, lĕ pơhiăp ča, hiăp čăt anŭn lĕ kơ mơi. Samơ̆ mơi pơhiăp ča, hiăp čăt ayŏng adơi met wa. Brơi ih sem lăng lŏ. Yua hơget lĕ, mơi kiăng ih sem lăng lĕ. Yua dah abih bang bruă kơ mơi thâo ană ƀôn sang ta ƀu triang hmư̆ ôh, ƀu triang kơsem ôh, yua anŭn tơ ih thâo mưč ayŏng adơi plơi pla ta pô. Tơdah ih kơsem triang lăng, triang sem, triang hmư̆, triang hmư̆. Ƀu khĭn mưč, yua hơget lĕ, ih thâo mơ̆ng anŭn ană biă ih pô mơ̆n. Tơ kơ mơi pô lu ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čar rơngiao dih. Wơ̆t dŏ pơ Thái anai dŏ mă bruă anai, ƀu djơ̆ mă bruă kơ sang anŏ kơ pô. Ƀu djơ̆ mă bruă kơ pô dih pô anai, mă bruă kơ čar kơmar abih bang. Tơlơi rơngai ră brơi thŭn rơngai lĕ mơak kơ dih anŭn. Hlơi lĕ, ană biă ih mơ̆n met wa. Ană mơ̆n plơi pla. Ƀing ih thâo hră kơ mơ̆ mơi kơ găp dŏp anai. Samơ̆ anŭn mơi brơi abih bang ta ih hlâo sa hil sa ƀuah kơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta lĕ brơi ih sem lăng lăng gŏ sa ñam ih hlâo. Ih anăm lăng ôh tơkai, ih anăm lăng ôh tian, ih lăng nao pơ anăp dih. Ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ anai, ƀu pơhiăp Yuan ñu pô ñu lĕ hŏ. Nhìn gần thấy mình ñu lĕ, nhìn xa mới thấy rộng. Lĕ hơdip ta kar kaĭ mơ̆n. Ih kơnơ̆ng lăng mă ih pô, anŭn ƀuh ih pô đôč. Samơ̆ tơdah ih lăng ataih anŭn kơ ih ƀuh. Đah ƀuh tăm yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi mơtă mơtăn biă kơ tơlơi yơh lĕ abih bang mơnuih tal ƀar lŏn ala. Ră anai, brơi tŭm klŭm kơ ta mưn, hăng tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn ala čar kơmar anai dih. Laih dơ̆ng hăng bruă tơlơi geh găl. Yua dah bruă ih lăng anŭn đuč đač. Gah đe lĕ ai mang đuč, ƀu hmâo yua sa mơta lơ̆k ôh. Pô dih nao ngă djai. Pô dih nao tơkơn nao djai hĭ, tha drơi djai hĭ, laih ka ƀu laih. Samơ̆ tơlơi laih anŭn lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih ƀu thâo krăn ôh. Mơsĕ hơjan mơ̆ng ngŏ đôč jing, tơhmâo kơnăm, ƀu hmâo angin ôh tŭ hơjan yơh. Bruă ta anai kơdih mơsĕ mơ̆n yơh ƀôn sang. Yua hơget lĕ, kơ mơi mơguah ƀă ƀap, tlam ƀap, ñu mă ih lăng mơi hiăp đôč hă hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hmâo bruă sĭt yơh. Lĕ bruă jing yơh, kơ mơi tui ngă. Či ƀai jing, ta thâo. Či ƀai sĭt. Tơdah arăng tơña ih lĕ, ih ñŭn lăng, ih ră ruai lăng tơlơi sĭt ih, lŏn ala ih, ƀôdah bruă jing ih. Tơdah ta ƀu thâo lĕ, ta ƀu thâo hmâo mă ôh anai yơh. Samơ̆ tơdah ih thâo lĕ, ayŏng adơi met wa. Ñu ƀu thâo lĕ kơ ih ôh. Tơlơi sĭt ta pô jing pô phŭn pô lŏn ƀơi anŭn anai tơlơi sĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi dưi kơ ta lĕ hăng tơlơi geh găl. Hiư̆m geh găl? Geh găl ta lĕ ƀu ñu hmâo anai xâm lược nao mă gŏ lŏn ala Yuan pia xâm lược pơ Hà Nội tơ ôh. Ta lĕ Yuan thâo mơ̆n ta ñu yap ta người dân tại chỗ, người dân bản địa. Anai yơh. Bruă anai đôč ñu thâo ta ñu, kiăng ta ñu hmư̆ hiăp arăng đôč ñu lĕ ta bản địa. Hlâo hmâo lĕ ta bản địa. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang met wa, kơ tơlơi bruă mă ta kơ̆t arăng tơña ta khŏm thâo krăn, khŏm thâo lĕ kơ lĕ kơ arăng. Hơnai ƀu hmâo pô Yuan ôh pơhiăp kơ ta ñu brơi đạo lý đang Đêga ta, Jrai đang Jrai, Đê đang Jrai, Đê mơ̆n, Bahnar đang Bahnar mơ̆n, đạo lý đang ta. Tơdah ta thâo hiăp anŭn lĕ ñu thâo kơ ta, ñu ƀu khĭn či kiăng kơ ta. Tơdah ih ƀu thâo hiăp ñu ƀă ñu juă, ñu mưč kơ ih tăp năng, ñu brung hĭ ih, ih huĭ yơh. Ih lĕ bruă đĭ čar ƀu hmâo sĭt ôh. Anŭn ih lĕ. Samơ̆ tơlơi sĭt, tơlơi dưi, tơlơi dưi kơ ta pô. Tơlơi găl, yua dah ih hmâo sua lŏn arăng. Tơlơi sĭt lĕ, ih ƀơi lŏn anai yơh, sang anŏ anai yơh. Ih ƀu hmâo dŏ hma arăng, tlĕ arăng ôh jing. Tơlơi anŭn tơlơi găl ta ñu, ayŏng adơi met wa. Anŭn hrơi tơm brơi blan dih ta ƀu thâo hiăp kơ lĕ arăng ta lĕ ƀuh. Tơm tui tơm đă ih. Bruă ta anai Yuan lu lah, Yuan kơtang lah, Yuan rơgơi lah, Yuan prăk hmâo lah. Ƀu djơ̆. Kơtang lĕ bruă kơtang ñu. Ñu kơtang lĕ ñu nao mă blah čar arăng nao mă. Hăng Trung Quốc tih ñu mă gơ̆n lŏn ñu Trung Quốc tih. Rơgơi ñu lĕ ñu pơtô ană biă ñu. Mdrŏng ñu lĕ ñu čem ană plơi pla ñu, ñu ƀu djơ̆ čem ta ôh mĕt wa. Anŭn anai ta hă anai gĭt ta tui ngă, ta anăm lăng ôh mơnuih rơngkah. Bruă kơ ta nao yơh kơ gŏp hăng ta blir abih bang bruă djru kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơ anŭn ta mă bruă anai mĕt wa. Tơlơi găl kơ ta ƀơi anŭn. Ta hmâo huĭ. Mrô sa tơlơi dưi kơ ih jing pô phŭn pô lŏn lĕ Yuan pia người dân tại chỗ lĕ ih. Ƀơi anŭn tơlơi dưi kơ ih. Tơlơi găl kơ ih lĕ. Tơlơi sĭt kơ ih lŏn čar ih hmâo tơlơi găl sĭt lĕ. Ih ƀu hmâo nao nơgŏ lŏn Hà Nội, ƀôdah mă čar Mi, ƀôdah mă lŏn čar Trung Quốc ôh, ih lĕ jing mơnuih tơbiă mơ̆ng anŭn, djai mơ̆ng anŭn, ơi yă mơ̆ng anŭn, tơm tuh thŭn mơ̆ng anŭn, tơm pô thŭn mơ̆ng anŭn lĕ. Ƀơi anŭn tơlơi dưi ta. Anŭn ră anai arăng mă bruă lĕ. Tŭm klŭm ƀôn gŭm mă bruă lĕ yua hăng tơlơi găl. Ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi rơgơi, tơlơi kơtang, tơlơi prăk, tơlơi lu mơnuih ôh yang ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing sem lăng Jrai New Free anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing sem lăng Jrai New Free mơ̆ng anai pơ anăp pơdah đĭ lu hloh kơ tơlơi pơhing prong krăp hrơi. Bơni ƀôn sang khăp ing.